Icunchi cia miekethano iria irai na murio kabisa mwakani wa 2020. 87.6 Geto FM. Muthikiri, twambiririe mwaka juju mweri jwa Januari na miekethano ya mariri ja Waziri Peter Munya, jaria jari na ntumiri indito ya siasa. No rio Miguna Miguna onete buria bwa mutang'ang'a gwikirwa ndegene na gwikua Canada, akiragwa i Mucanada ti Mukenya. It's okay. The struggle continues. Miguna gatwigua uria antu ba Nyanza na aria umite bakuuga. We are not happy. Ii. So mimi nataka niombe Baba Raila Amolo Odinga, talk the issue of Miguna Miguna. Raila ukaingiria antu baba uu bakwenda. Yeah. Umenye ukariria mantu jau o nandi. Aya. Ambiria riu. This issue of Miguna is been blown out of proportion. Ukumugira airport, afisa baria bamucokirie Canada bathithirie atia? They came and told me, "Mzee, sisi tunataka tu Bwana Miguna apatie sisi passport, tupige stamp, aende." Nagwe wathithia atia? I asked Miguna, "Why don't you give them the passport to stamp?" "Oh, I don't have the passport." Nandi umba kwira Miguna athithie atia kenda atetheka? I would like to appeal to Miguna to go and get papers at the High Commission to come with to Kenya. Munya gwe nwigitue uria antu bakuuga bwaku kwija siasene kaindi. Kwi bo nkwigua ibombariria bakiuga bongwa na ntaaria, bakauga uuni ntiia. Ukauga atia bwao? Indi baa bakwaria nteto ibareke umbariria nkaichuira ningwa, na ibwichi nti uthao bwa kanua. Kinya antu bati ithao ni baikagua ngugi. Uu ntikwenda gwikua ngugi, muntu ntimutumite ngugi na kuuga Munya atiia, anga naitite na, nti no mbitite. Bariuga noumire siasene weta rutha. Rutha rwakwa rwathira, ka ntiia. Kiu antu batiumba gugucokeria tiga uborie kethirwa bagakuthagana. Iita ria kinya ntithaanwa. No ri kithario utirombe kuthaganwa na rwimbo. Iembe ni nthaanwe, Tigania ni nthaanwe, Imenti ni nthaanwe. Cokeria baria bakoria urithaganwa utwire ku. Ni kiringene ntwire, imwithirwa ii ciukiui. Ni mbi antu ba Chuka bwenda untu bwaringa rukururo rwimbone rwa ithaa. Rwimbo gwetu, tukaga kururinga. Munya no uringe rwimbo ruu kairi bakuringire rukururo bwega turikie. Ni kiringene ntwire, imwithirwa ii ciukiui. Geto FM. Antu ba Rift Valley nabo ni baumirire Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga niuntu bwa uria batumaira kanya kao gakaingi mantune ja BBI. Raila na Uhuru wakikosa kazi ya kufanyia wananchi, wakuje wafukuze locust. Niu nandi antu bekamba na aria kuri na ngigi ibeje bui ntibumba. Si wakuje utuwache sisi? Aya, tigani riu batwire ntama iria ngigi ibatemete. Zimeharibu chakula nyingi sana cha wanadamu. Buriuga bwachi atia nandi? Wanaserikali, nawasihi sana, mtume dawa ili hizi vitu ziishe. Mbere ya ndawa ikinya ngigi iu no ciethirwe ni ta iria cia Bibilia ni ciingagwe riitwene. Toka huku. Katika jina la Yesu, toka. Hata kama umetumwa na nani. Ciengeni buru. Mali shababu wa locust, I command you now to from our munda witu. From our munda witu. Mwanka ciite. Mutaenda. Jina la Yesu. Wewe mimi ale witu. Eh, toka kwenda kabisa. Aya, ingukariteka ndona Mike Sonko aja na twire na aria urire. Kwa kanisa. Kethirwa no utwikire muntu o kanisa tutongerie na maromba ja kuinga. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kinyume na matakwa ya mshenzi mpumbavu shetani. Shetani mpumbavu, takataka, ghasia wewe. Sonko akathukia gatuthiririe maromba au riitwene ria Jesu mwonokia na mukunji wetu twaromba. Geto FM. Mweri o juu jwa Januari norio Ferdinand Waititu aimpichirwe ta gavana wa Kiambu. Geto FM. Nti ukuria Ferdinand Waititu, ene mbi egugweketha? Mimi nimekuwa impeached. Ii. Juzi, mimi nilipelekwa mpaka kotini, nikabumburushwa mpaka rumande. Turikanie utwire kuuga atia mantu ja gukira. Mimi naogopa Mwenyezi Mungu na uji moto peke yake. Ocokerie o kairi ni mbio aki uturaga kuuga nukiraga. Mungu na uji moto. Moto. Hiyo peke yake. Nandi nugwitikiria kinya impeachment nurabwirite kumikira. Mimi nimekubali. Geto FM. Mweri jwa iiri na ju nirio rais wa tene Daniel Arap Moi akuire, arikanwa na njira mwanya mwanya ni Kiraitu Murungi na William Ruto. Moi handed over peacefully. No mutethetie kuromba kura mono. Ile ya Moi, mimi nilikuwa shule, sikukuja kuuliza nyinyi kura ya Moi. Mimi nilikuwa shuleni. Urenda kuuga 2002 riria Moi atwiraga turingire Uhuru utairombaga? Ni kweli niliuliza kura ya Uhuru. A mwaka juu bukuringa kura cienu bwetire u? We came to State House. Tunaangalia TV, tunaona sasa hii hesabu imeharibika kabisa. Ithabu rikuthuka ibonaga teka bugacindwa. Haiwezekani, tutashindwa namna gani Moi akiwa pale? Iti haiwezekani. Na niwe wathaga riu. Kidogo kidogo, Moi akaniuliza, "Wewe William, wapi Uhuru?" Kamwambia, "Ako nyumbani." Na wauga atia? Akasema, "Tafuta yeye, ita yeye. Na muanze kutengeneza statement ya kuconcede." Bwari bang'ana agikwira uu? Tulikuwa watu karibu 40. By the time tulikuwa tunamaliza kuandika statement ya concession, tulikuwa watu tatu. Abangi baari bagwita uu? Watu wale wengine wote ambao walikuwa wanangojea miujiza ifanyike, walikuwa wamehama. Na Kiraitu kinya kethirwa Moi na akiri bwamurumaga rimwe buri upinzani. Si ndio? Bwamurumaga nandi bukamwita atia? Tuti twaritie nyinya na ikuru, twabaritithia nguo Nairobi kienine, na baturamira Moi. Akwi kirumi kingi kinene nkuruki ya kiu. Geto FM. Raila nawe naringiririe Moi na njira ya mwanya, Uhuru arikana mantu ona akumuthuria, nawe mutana wa Moi Gideon arikana biria mukuru uu endete. Hii mzee alikuwa anapendanga nyama. Nkiuga ntukune ciawe cia muthia na ararea gukanua ni ndagitari. Hakuna kitu alikuwa anakuja katikati yake na nyama. Ii ugwe utamuririkanagia uria ndagitari augite. Nakumbuka nilikuwa namweleza kwamba, "Daktari, tafadhali mzee, daktari amekataa." Akwira atia? Akaniuliza, "Unaona daktari hapa?" Etagwa doktori kana i daktari? Daktari, not daktari, daktari. Aya, Uhuru Moi eragwa kuri riria aejaga mukali. Urona ukali buu gwe? Nimewahi kupata ukali wa mzee. Ni atia gwakari? Kuna siku moja alipiga simu. Kwa sababu kulikuwa kitu nilikuwa nimefanya hiyo siku ingine. Kaambia mama, "We chukua hiyo." Moi era Margaret atia akujukia? Kamuuliza, "Ako wapi?" Sema, "Hayuko karibu." Akuuma au. Baada ya dakika ingine 5, simu ikalia tena. Mama akaniambia, "Hiyo mimi sichukui." Wathithia atia? Akasema, "Basi, wacha nichukue." "Ulikuwa wapi?" "Nilikuwa naoga. Nilikuwa najitayarisha." Gwakara atia? Wacha moto uwake. Simu ikapigwa chini, pa! Nikawachwa nimeshikilia namna hii. Raila Odinga, kinya gwe imbiji uteaga rugono rwaku na Moi. Me, we had a history with him. Love, hate. Mwinireni ndwimbo iria bwinaga mathikone. Ewoi, gimesha mwe mari, gimodong tokir kigen. Mwena ndi itharimo bia muthia. Choge Joey! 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 Na no itharimone turi. Yeah. Ndiona teka tugarukire twambiria kwinga mapepo. Geto FM. Mweri uju niju ngigi ciakinyire Miru na Tharaka Nithi, na aria antu baejanaga iri ngono. Irathiite na iguru ugu, riu iri side cia kare jauma gwetu na Muragara. Nandi burira bamunya atia? Bio bugatwaa ndege bukinathi kuria ngigi itikui, indi tui tutigwa guku tukirijagwa. Ni irio ikuria itikuria antu. Tukariwa, irio cietu ikariwa tucoke kuriwa mibuto na marinda. Kuri na mukuru wa South Imenti nawe ukuigwetie na twire na aria acikitie. Ika ndeta kuria. Ndigua ici kuriwa nandi, narua ntitinda mpara. Niki wabanga kwiria? Nontu ikuria into biakwa buru, na niga ndume gantu. Ikarumwe, riu Amiru ibere Munya uria bakwenda bwa ngigi iu iri kwao. Turomba CS Peter Munya Gatirau, ndege ije iciugire nontu igatuthiria buru. A Munya ni atia butiguciugira Miru? Ataalamu bariuga iu buraikari thaa inire kanwa ciuciite atia? Cikue. Na bwenda tuwira, tuwire tu. Boria kethirwa ni bakwenda ciugirwa. Bukwenda ciugirwa? Indi cio wirwa tukawira inya antu. Bugire antu ni untu bwai. Ndee ya kwira yuru iticala muntu. Ndee riumaira yuru yumae kuu kuonthe. Kunthe atia? Untu ikaumaira kinya ng'ambe, yumaire antu na nini na nini na nini. Na ikimiko. Uu tutikwenda kubwithia uu. Ewe uga antu bakathithua i ndege atia? Ti muntu utiumairwa uu. Na waziri, nkwona nukugwirirua mono mantu jau jakumagirwa. Geto FM. Nawe mwekuru mwene njeri igwetanairua na wamba bwa NYS ya ngirita na umburire uria maisha jari ja kubomira. Maisha imekuwa magumu sana. Ni untu bwai? Pesa zangu zote ziko NYS, ziko pending bills. Na ingi ni ciingiria akauntine bukugwetanirua na wamba kuu NYS. Na mimi nime request tu wanifungulie tu account, wamekataa kufungua hiyo account. Teka 9 billion iria bwiragwa ni bwaiyire ciingi mono. List ya NYS, hao watu wangejaa SGR. Wako wapi? Tu sisi tunateseka tukiambiwa 9 billion. Bugateseka atia? Naelekea na matatu. Magari zetu zinaozea Naivasha Police Station. Na mbi ingi? Niko na mtoto anasoma, mtoto aliwacha shule. Mtoto sasa ameelekea kuwa chokora. Ni mbi igutuma ugage etite kwa chokora? Hawezi ongea Kijerumani. Mtoto anaongea nini? Kikuyu na Kiswahili ama Kizungu. A nandi ni untu naaragia Gikuu, Kiswahili na Gichunku. Sasa amekuwa chokora. Kethirwa kiri bui kurega kwaria Germany kwa chokora, kamateni mutharaba jwenu. Imekuwa too much. Familia moja kila saa zote. Giritas, Giritas. Wamekuwa kaa nini? Urienda atia nandi? Mimi nataka kuona president. Mimi sitaona maisha hii. Mimi naomba kabisa. Kiriria ni mbigue kethirwa agetikiria. Uhuru Kenyatta. Hey. Nja ya ngirita iria iragwa ni yaiyire mbeca cia NYS ni kwenda gukwona. Ah, watu waniwache bwana, mimi sitaki mambo mingi. Ng'ina naremere aja ugatumariria we kana ugakira gituma kiawe. Siwezi ogopa ndugu yangu. Gatwambe tumwe kanya kamuthia. Phyllis Ngirita ukenda kuumara. Mimi sitaki na sitaki. Geto FM. Mweri jwa ithatu, Seneta Mithika Linturi ni bageranire kanyua na Waziri Munya. Linturi amwira agapambane na ngigi iria kagita kau ciauragia makari. Concentrate kwingana ngigi nontu icio yuri Kenya. Sasa mimi nataka kuenda kushughulikia nzige. Kuri u bwandikania iriku nthaka iria cia naaria Rift Valley kuri na ngigi? Aya, batwi ngigi ikeja gwetu twiraga Munya, bui burenda kwira uu? Your Excellency William. Nandi niuntu William Ruto ati aja tiga muringire thimu bwarie nawe. Kiririeni nikenda mpumba kwigua yajukua. Halo? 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 Mbitagwa Muthaura Njugu kuuma Geto FM. Oh, mi naitwa William Ruto. Turi na antu ba kwenu aja bakiugaga ngigi iri Rift Valley. So, ga nkwendaga waria nabo tu bakwira uria bakwenda. Ii. Aya, kathimu warie nawe. Halo, halo, William. Halo? Nilikuwa nasema, hapa nini hii junction ya Kericho hii ya Awasi, kuna locust. Pole sana, niliambiwa juzi kuhusu hiyo hapo kwenu. Ai, imekuwa dangerous. Mwirangeni uria bukwenda. Hii locust mlisema inakufa ikiwa na miaka ngapi? Sijui. Ebu uliza Peter Munya. Si ni sawa? Munya. Hizi ni nzige wazee, zimezeeka karibu zikufe. Na sasa mayai ni kufa tu inangoja. Nthaka riu tiga bukiendaga kwira Ruto iu iri kwenu ni vijana. Ni vijana energetic kabisa, William. Mi sioni kama itaweza kufa hii. Ni kama hii locust haiendi kuzeeka, ni kama hata itakupigia kura 22. Ah, acha hiyo. Geto FM. Corona ni yerirwe kaitite gukinya Kenya, na Pastor Ng'ang'a wa kanisa ya Neno ameariria. Ati Kenya imesema ati iko prepared kudeal na hiyo virus ya China imekuja. Ako gukara teko utigwitikia ndagitari betu ba Kenya. Nasikia inaua daktari wa China. Wacha wa kwetu. Ndi waciethia uria ukumenya twire mwanjia wa murimo juu abuirite kuthithua atia? Duga virus ya Meta Kelvin. Changanya na hiyo na hiyo, duga. Aya, nandi ndagitari Ng'ang'a twire murimo juria ugutirita. Chronicle. Corona. Coronia. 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 Jwite nandi na riitwa rionthe, coronavirus. Chronicle faida. Ui, Jesu. Geto FM. Corona ni yekire antu ugua bubunene na baromba thirikari uju. Nataka serikali kuu atuchunge vile anachunga BBI na rege. Bwauga rege, ndaciuria ni atia Raila na antu bawe bakiri uu? This issue of coronavirus, it has created a number of things here. Ta iriku iu? Some people are mocking us that reggae has been stopped. Gwokwona atia gwe? According to me, I know reggae is still on. Reggae is going on. Ate atia na kinya muringi wayo Raila na gukira kugwatwa ni corona? If at all it can touch Raila Amolo Odinga. Ii. If this thing can touch Raila Amolo Odinga, this country should be disbanded and everybody should go home. Geto FM. Corona igukinya kafyu ni yekirwe na antu bekwa quarantine ya gukara nja utuku, untu buria bwagwiririe ekuru baria baguri ntukia. We know that quarantine is not good, but Father God, we want to thank you. Auga ni bwiji uria quarantine iji ithuritie akuru benu. We know our husbands are not happy. They are very angry with this quarantine. Mukuru waku ni naari nandi? The husband is just sitting in the sofa like a bulldog, Father. Ni atia ikonotete? He has nothing to do. No soccer, no nothing, Father. Ni mbi riu igutuma ugwirirua gukara akui na muntu uthuri uu? By fire, by force, we are together. Oh, rabosata kabasata. Uhuru, iji ti cio nthu ciongwa. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.